Selamat pagi, aram kitai sama muji Tuhan kitai pagi tu. Apakah ku sungguh mengasihimu Yesus? Kau yang maha tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu Yesus? Kau yang maha tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Kau kulihat kebaikanmu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu Yesus? Kau yang maha tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Tak kulihat kebaikanmu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Tak kulihat kebaikanmu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Kau dapati aku tetap setia. Shalom, bala menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus. Selamat pagi enggau selamat hari Minggu ngagai kita semua ke bisi begulai enggau kami ari Gereja Ministri Iban di Kuala Lumpur, Saint Mary ari Kuala Lumpur ke ulih begulai enggau kami sembiang secara online baka ke pagi tu. Enggau tu aku meri Selamat pagi ngagai raban kitai di gerija di MSC Mentakab, Anglican Church Centre di Mentakab, di Saint David Church Melaka enggau di Saint Peter Kulai Johor Bahru, enda ditinggal mega ngagai gerija kitai di Saint Joseph Kemaman enggau ngagai gerija kitai di Arau Perlis di Port Dickson. Enggau enda ditinggal mega ngagai gerija kitai di ACAC Jalai Pahang Kuala Lumpur sereta meri selamat pagi mega ngagai ngagai semua kitai semua kita ke bisi enggau kami sembiang baka ke pagi tu enda milih dini endur aaa ke begulai enggau kami sembiang baka ke pagi tu. Menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus semua enggau tu aku meri selamat datai ngagai mega ngagai kita ke terubah enggau sembiang secara online begulai enggau kami ari Gereja Saint Mary Kuala Lumpur tu. Sebedau kitai neruska uhh ngepunka sembiang kitai, aram kitai besampi dulu, besampi pemuka baka ke pagi tu. Besampi kitai. Haleluya Tuhan Yahweh Apai kami ti di serega, kami meri puji sereta terima kasih enggau ngemuliaka Nuan baka ke pagi tu Tuhan Jesus. Nuan meri kami peluang, Nuan meri kami awak Tuhan Jesus uhh besembiang baka ke pagi tu Tuhan. Taja pan tu secara online Tuhan Jesus, tang kami pechaya Tuhan lebuh kami Begempuru dalam nama Nuan, dua tiga iku kami begempuru dalam nama Nuan, Jesus. Nuan bisi ba tengah-tengah kami, Tuhan. Iring sereta embing kami, Tuhan, semanjai kami besembiang muka ke pagi tu, Tuhan Jesus. Kelebih agi, Tuhan, awakka lebuh kami ninga jaku kunsi ke dibai ketuai kami lagi, Tuhan Jesus, awakka setiap kami, Tuhan, mereti, Tuhan Jesus, setiap jaku ke dikunsi. Ke nuan nengah ketuai kami lagi nya Reverend John Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan awakka setiap jaku nuan nya lagi Tuhan Jesus nyadi ke peransang pengidup kami, nyadi ke peneguh pengukuh pengarap kami Tuhan Jesus, nyadi ke lalau tenggau pengidup kami Tuhan Jesus. Laban kami pechaya Tuhan semina jaku nuan Tuhan Jesus ti ulih ngangkatka pengarap kami Tuhan ari sehari ke sehari makin teguh. Betuai ke nuan siku aja Jesus. Terima kasih Tuhan sekali agi kami nyerah ke sembiang secara online tu Tuhan Jesus ari pun nyentuk ke pengujung lagi Tuhan Jesus ngagai jari nuan. Kami minta semua tu Tuhan di dalam nama anak nuan Jesus Kristus kami udah besampi. Amen. Shalom sereta selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Minggu tu minggu ke enam udah Triniti, lalu jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari satu Peter dua ayat 24 ngagai 25. Iya udah mai dosa kitai dalam tubuh Iya ba kayu regang, ngambika kitai dilepaska ari dosa lalu idup ke pengelurus. Ulih bakal Iya, kita digeraika. Laban kita udah tesat baka bedus, tang diatu kita udah dibai pulai baru ngagai Pengibun enggau Penyaga semangat kita. Aram kitai sama nyebut sampi ke diletak minggu tu. Yahweh ti pengasih, Nuan udah nyendia orang ti rindu ke Nuan utai ti manah ti ngelui penemu kami. Iri ke dalam ati kami pengerindu nya ke Nuan awakka kami ti rindu ke Nuan dalam semua utai sereta lebih ari semua utai. Deka nerima utai ti disemaya Nuan, ti lebih ari semua utai ti deka kami, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan, enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai sama macam mulia. Mulia Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai, Raja Serega, Yahweh ti pemadu kuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih asuh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai. Tuhan, Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amin. Bacha ari Penyangga Lama diambi ari Isaiah bagi 53 ayat 4 ngagai ayat 12. Isaiah bagi 53 ayat 4 ngagai 12. Tang iya nanggung pemedis kitai lalu muai penyakit kitai. Sekumbang utai nya ti nyadi, kitai ngumbai pemerinsa iya nya ukum ari Yahweh. Tang iya bakal ketegal dosa kitai, lalu iya dipalu ketegal penyai kitai. Kitai digeraika ulih ukum ti ditatka iya. lalu ulih baka iya kitai digeraika. Semua kitai tu baka jelu bedus ti tesat, bela bejalai ngatika diri, lalu Tuhan udah manggaika penyai semua kitai ba iya. Orang balat amat kasar enggau iya, tang iya natka nya enggau ati ti baruh. Iya nadai bejaku seleka baka anak domba ti baru deka disayat, baka bedus ti baru deka dikukur. Iya nadai bejaku seleka. Iya ditangkap, diukum, dibai ke bukai lalu dibunuh. Lalu nadai orang deka ibuhka utai ti nyadi ba iya. Iya dibunuh ketegal dosa kitai. Iya dikuburka begulai enggau orang ke jai. Iya dikubur begulai enggau orang ke kaya. Taja pen iya nadai udah ngereja penyalah tauka bejaku bula. Ku Tuhan bejaku, Ari peneka Aku, iya natka pemerinsa. Pemati iya nyadika genselan ti mai pengampun. Nya alai iya deka meda peturun diri. Iya deka panjai umur, lalu ulih iya juluk ati Aku deka mujur. Lebuh iya nat, lebuh iya udah natka pemerinsa, iya deka gaga ati baru. Iya deka nemu diri enda lebu merinsa. Nembiak aku ke angkun tu, ke dikerinduka aku, deka nanggung ukum orang mayuh, lalu ketegal iya, aku deka ngampun sida. Nya alai, aku deka meri iya pangkat ti tinggi, begulai enggau orang ke tinggi pangkat sereta bekuasa. Enggau ati ti penuh, iya nyerahka nyawa diri, lalu natka pemerinsa sama enggau orang ke jai. Iya nanggung dosa orang mayuh, lalu besampika orang ke bedosa. Tu jaku Tuhan. Bacha Mazmur pagi tu diambi ari Mazmur bagi 26 ayat 1 sampai 12. Padahka aku tu nadai penyalah, O Tuhan, laban aku udah ngereja utai ti ngena, lalu udah manggaika pengarap aku ba Nuan enggau pengabis ati aku. Peresa lalu abas mih ati aku, Tuhan. Peresa meh pengingin enggau runding aku, laban pengerindu Nuan ti meruan belama iya ngiring aku. Lalu aku nitihka Nuan enggau ati ti tetap, tauka idup taluk ngagai Nuan. Aku enda begulai enggau orang ke bula, lalu aku enggai begulai enggau orang ke pura-pura ngapa. Aku enggai begulai enggau orang ke ngereja penyai, lalu aku enggai duduk enggau orang ke jai. Tuhan, aku masuk jari aku laban aku nadai penyalah lalu nyembah ba alta Nuan. Belagu ngena pantun terima kasih lalu nusui pasal semua kereja ti nyelai ti udah dikereja Nuan. Aku rinduka rumah alai Nuan diau O Tuhan, endur alai mulia Nuan. Anang muai aku baka Nuan ke muai orang ke bedosa. Anang nejuka aku diukum baka Nuan ke ngukum orang ke udah munuh orang. Orang ke seluran ngereja penyai lalu selalu sedia deka makai suap. Tang aku ngereja utai ti ngena. Kasihka aku lalu selamatka aku. Aku likun ari semua penusah. Aku muji Tuhan lebuh aku begempuru enggau bala nembiak Iya. Muliaka Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia Iya kelia, kemaya tu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha ari Penyanggup Baru diambi ari Surat Rasul Peter ti keterubah bagi dua berengkah ari ayat 11. Ulun Yahweh. Menyadi ke dikerinduka aku, aku bejaku ngagai kita ke nyadi orang kampar ke tasah di dunya tu. Anang nurutka pengingin tubuh ti seruran beperang ngelaban semengat kita. Diau menyana begulai enggau orang bansa bukai. Ngambika, taja pen sida ngumbai kita ngereja penyai, sida tau meda pemadas Pengawa kita lalu muji Yahweh lebuh Iya datai ngakim. Nunduk ngagai semua institusi mensia ketegal Tuhan ngagai Raja Besai ke nyadi tuai megai menua, tauka ngagai gabena ke diasuh iya ngukum orang ke ngereja penyalah lalu muji orang ke ngereja utai ti ngena. Laban Yahweh dekaka kita ngereja utai ti badas. Laban lebuh kita ngereja nya, kita nutup mulut orang ke nadai nemu utai sereta beli. Diau baka orang ke udah dilepaska, tang anang nguna pengelepas nya kena ngelalaika penyai, tang diau nyadi ulun Yahweh. Bebasaka semua orang. Rinduka orang ke arap. Nangika Yahweh. Bebasaka Raja Besai. Kita ti ulun, nunduk ngagai tuan kita enggau pengabis basa. Ukai semina ngagai sida ke nelap sereta nemu siru enggau kita, tang mega ngagai sida ke kasar enggau kita. Laban Yahweh deka merekatka kita ketegal nya. Enti kita liat ati natka pemedis ti ukai patut ditatka kita ketegal kita nemu peneka Iya. Laban. Nama penguntung kita ti kita liat ati natka diri dipalu ketegal penyalah kita? Tang enti kita natka diri kena perinsa ketegal kita ngereja utai ti ngena, Yahweh deka merekatka kita. Laban kita udah dikangauka Yahweh ngagai pemerinsa nya, laban Kristus udah mega merinsa ngarika kita, ninggalka siti teladan ke kita. Ngambika kita nitihka singkang Iya. Iya nadai kala bedosa, lalu Iya nadai kala nipu orang. Lebuh Iya dikeduan, Iya enda malas. Lebuh Iya diperinsa, Iya enda ngemba orang. Tang Iya nyerahka diri ngagai Yahweh ke ngakim ngena pengelurus. Iya udah mai dosa kitai dalam tubuh Iya ba kayu regang. Ngambika kitai dilepaska ari dosa lalu idup ke pengelurus. Ulih bakal iya, kita digeraika, laban kita udah tesat baka bedus, tang diatu kita udah dibai pulai baru ngagai Pengibun enggau Penyaga semengat kita. Tu jaku Tuhan. Shalom menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Kitai betemu baru dalam sesi jaku kongsi ke pagi tu. Sebenar nya aram kitai sama uhh peremik diri nunduk kepala kitai nyerah ka semua tu ba jari Tuhan. Tuhan terima kasih ke pagi tu kami sekali agi ulih betemu uhh dalam jaku kongsi ti udah diberi nuan ngagai kami tu Tuhan. Tuhan, aku minta kuasa ari nuan, Tuhan Roh Kudus, nuan ngiring aku lebuh aku ngenataika jaku kongsi tu. Laban aku nadai penemu, semina aku panggai tu ba jari nuan. Lalu nyerahka bala pendengar mega Tuhan, nuan Roh Kudus meri sida pemereti ati. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus kitai agi nyambung siri jaku kongsi kitai ba surat ti ditulis Saint Peter ya. Kitai datai ngagai bab 2 ayat 11 ngagai 25. Lalu menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus sebedau nya kitai deka meda konteks ya. Kitai ka meda konteks jaku kongsi tu. Nama konteks ya? Enti kita meda konsep iya nya surat tu kita ingat surat tu dituju Peter ngagai orang Judah ti diau tasah tauka ngachir kampar ti kita meda ba bab satu kita meda ditu ngagai orang ti kampar ba bab satu ayat satu eh ti diau eh ba menua ti ba menua enggau ba ti kitai meda ba Pontius, Galatia, kota Mysia, Asia enggau Bitinia ya. Jadi penyadi ti rindu dalam Yesus dia Peter nangkanka enggau jaku awakka sida tu orang Judah tu ti kampar diau kampar tu ngampar tu diau nintu pendiau diri ya conduct yourself ya dalam bab 1 ayat 15 enggau 13 dia kita meda um, meda dia dia ditu eh, Jesus eh lepas tu Peter nyebut dia ditu ayat eh, 15 ngin intu diri enggau diau ba ba ayat 17 mega diau enti dalam bahasa uh, English ya conduct yourself. Ya. Nama kebuah ketegal sida tu bangsa tu udah dipilih. Bansa bala imam, raja ti kudus, bansa ti kudus, ya, anembiak Tuhan, anembiak Yahweh. Ngambika sida iya, awakka sida tu madahka pasal pemanah Yahweh ke udah ngangau sida ba uh, ari kuasa pemetang. Ngagai penampak ti dipeda kitai dalam bab bab dua ayat semilan. Kitai ulih meda nya ba ayat bab dua ayat semilan. Iya nya bejakuka ditu Peter meri kategori tiga kategori. Ya. Peter meri tiga kategori ngagai orang ti pechaya lebih agi orang Judah ti ngampar. Kategori pertama iya nya pasal identiti. Ya. Identiti iya nya bala sida nya imam ti dipilih. Ya. Bansa ti kudus. Ya. Sereta anembiak Tuhan. Tu identiti terubah ti diberi iya. Ya. Kedua, jaku kategori kedua iya nya bejaku kangau. Diatu iya nyebut kangau ya kita dikangau pansut. Kangau pansut ari pemetang. Tu kangau iya. Kangau tu dikangau mega iya madah kangau call for uhh proclaim the good news. Uhh proclaim iya tu ngambika kita madahka pasal pemanah pengawa Yahweh. Tu kangau. Tu dikang tu kangau ngagai orang ti udah dipilih eh dalam eh tu ya dalam ayat semilan tu. Pia mega uhh kategori ti ketiga nya status. Status da tu inya kitai udah pansut ari pemetang. Jadi reti kitai tu udah pansut reti nya kitai tu anembiak Tuhan. Nah, ari tiga kategori tu kitai eh eh kitai meda Tu meh orang ti pechaya ti udah idup ngachir ti udah ngachir ba Asia Minor lebuh nya. Tang Peter ngasuh sida iya diau lebuh sida ngachir ti udah pechaya ngachir diau menua menua ba Asia Minor nya ngintu diri lalu diau dalam pengidup ti baru. Pengidup ti baru tu beza ari orang lain. Idup ti baru nya orang ti keluar udah keluar ari pemetang. Nya alai menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus. Nengah teks tu aku deka uhh meri tema uhh jaku kongsi kitai ke pagi tu iya nya berambaika norma baru ya. Norma baru dalam Kristus Jesus. Nah, kita udah diangkat, kita udah di di uh, nyadi orang ti pilih, dipilih, bangsa ti dipilih, lalu ke nya uh, uh, identiti kitai anembiak Tuhan, jadi kitai tu orang ti hidup dalam norma baru. Norma baru iya nya dalam Yesus Kristus. Lalu menyadi kerindu dalam Yesus Kristus, nengah rambai jaku kongsi tu aku deka mai kitai uhh meda tiga poin ti diangkat aku ari nengah teks ti uhh udah dibacha menyadi kitai tadi ya. Ya. Poin ti keterubah iya nya. Terubah iya nya pendiau orang Kristian ti nyadi saksi ba ayat 11 ngagai 12 ya. Aku macha ke kitai taja pun nyadi kitai udah macha aku ngulang ke kitai. Ayat 11 ngagai 12. Nyadi kita dikerinduka aku, aku bejaku ngagai kita ke nyadi orang kampar. Ke tasah di dunya tu anang nurut ke pengingin tubuh ti seruan beperang laban semangat kita. Diau menyana begulai enggau orang bansa bukai ngambika taja pen sida ngumbai kita ngereja penyai, sida tau meda pemadas pengawa kita lalu muji Yahweh lebuh Iya datai ngakim. Nyadi dikerindu dalam Yesus Kristus. Peter nulis surat tu ngagai orang ti terubah macha tu iya nya orang Judah ti tasah. Ingat kitai, anang kitai enda ingat tuju surat tu ngagai orang Judah ti tasah. Ti ngachir, eh, ti ngachir dalam bab satu tadi ke ku bacha tadi, bab satu ayat satu. Ya, ti sida lebuh nya sida ti ngachir nya lebuh benung struggle. Struggle enggau penguji ti datai ari mensia. Ya, ukai ari bencana alam. Ukai ari ari uhh utai penyakit tang struggle alih ari mensia. Munyi ti dipadah aku lebuh uhh jaku kongsi aku ti bejaku dalam bab satu nyin kemari. Lalu sida tu diau ngachir ti dipaksa ti disuruh orang nyembah uhh nyembah raja sida nyadika Tuhan. Ti disuruh sida nya orang uhh orang Roma ti maya nya uhh nyembah rumah sembahyang sida iya kitai nemu rumah temple sida iya nya alai tempat nya tempat uhh penyembahan berhala alai sida iya bisi patung uhh Diana patung uhh uhh Pridi ti diau dia. Jadi tu penguji ti datai ari sida lalu nitih pengawa ti enda enda bermoral bemoral ya. Pengawa orang ti enda bermoral lalu sida dipaksa nitih pengawa sida tu ya. Jadi dipaksa tu struggle sida iya. Lalu menyadi ti kerindu Yesus Kristus sida ti diau kampar tu patut uhh patut uhh ngena jaku uhh jaku sempama patut iya sida iya tu ko orang Rome laban kita enggau meh menua kami diau da menua kami kita patut uhh munyi ke sempama orang jaku sempama nya patut ti masuk kandang uhh kambing mengembek ti masuk kandang uhh kandang manok. Mengkukuk iya. Jadi sida iya dipaksa nitihka adat, nitihka pengarap orang. Nah tu ti Peter. Tu ti dipeda Peter. Nya alai Peter nangkan sida iya ngena jaku, sida ti nyadi orang kampar awakka sida iya idup. Idup anang nurutka pengingin tubuh ke seruan beperang ngelaban semangat. Peter madah diri tu ke iya madah, Menyadi ti rindu aku, aku bejaku ngagai kita munyi ngagai orang ti kampar ke tasah di dunya, anang nurutka perintah, anang nurutka pengingin tubuh ti seruran beperang ngelaban ngelaban semangat. Nah, ingat kitai konteks tu. Konteks pesan Peter tu ngagai orang Judah ti endang udah nemu, ya, orang Judah ti endang udah nemu perintah Yahweh. Ti udah nemu uh, di, ti udah dikenataika bala nabi-nabi kelebih agi Taurat Musa ti udah diberi Musa ngagai orang Judah. Adat-adat ti udah diberi, adat Tuhan ti beri uhh diberi ngagai Musa lalu udah dipadah ngagai Musa lalu ditampung ngagai bala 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 uhh bala nabi-nabi lalu orang Judah nemu sapa Yahweh. Sida iya nemu, sida iya nemu Tuhan ti disembah sida nya siku aja. Siku aja Tuhan ti disembah nya. Lebuh diau lebuh diau enggau diau enggau orang nya Peter ngasuh sida ngintu diau pendiau diri. Ngintu pendiau diri anang nitihka peng uhh pengingin tubuh. Nya alai lebuh sida diau enggau bangsa bukai tu utai ti dibasuh nya iya. Lebuh sida diau enggau bangsa bukai taja pun sida iya dipaksa atau di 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 uhh diperinsa sida iya patut ingatka pesan Tuhan tu. Pesan patut nemu adat Tuhan ti udah diberi ngagai sida iya. Nama nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus taja pun maya nya orang meda pengawa orang Judah tu pengawa ti salah. Salah ari segi ngelaban perintah Rome lalu enggai nyembah engkeramba nyembah raja Rome meh nya. Enda nitihka pengawa ti bermoral ti kamah ti enda sama enggau orang Rome nyembah engkeramba. Jadi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Tu daging, tu pengingin daging ti ngasuh sida iya ngereja pengawa sebaka enggau orang. Tu pengingin daging ti ngasuh sida iya nitih pengawa orang. Lalu dalam konteks tu kitai ingat Peter meda mega nangkan kitai enggau jaku. Tu ukai semina dituju Peter ngagai orang ti terubah macha. The readers iya nya orang Judah ti chakap diau ngachir tang mega ngagai kitai ke diatu nuju nuan enggau aku mega. Iya kitai ti diau kampar di dunya tu. Ba Malaya kitai tu uhh idup kampar. Dunya tu mega kitai idup kampar sementara laban kitai bisi endur ti meruan iya nya di alai Apai kitai ba syurga ti tetap ti diarapka kitai. Pesan Peter ngagai nuan enggau aku mega enda ngasuh kitai nitihka pengin tubuh ti ti dikerinduka bansa bukai. Munyi ti dalam bab lima ya. Munyi dalam bab lima Ayat tiga ti munyi tu ya. Udah chukup meh kita dulu suba ngereja utai baka ti dikerinduka orang bansa bukai. Chukup ngereja suba utai dikerindu bansa bukai. Nama utai ti dikerindu bansa bukai? Kereja ti jai, ti kamah, mabuk, berami enda beiga-iga, berami ngirup enggau besembahka engkeramba. Tu utai ti bangsa bukai, ukai orang ti ngelala Tuhan ti kereja orang bansa bukai ti dikerinduka kitai kelia menya. Kitai ngerindu ke bang eh ngereja pengawa tu. Menyadi tu meh pengingin tubuh mensia ti bedosa ti semampai beperang laban semengat kitai. Laban semangat kitai endang deka ngereja utai ti nitihka peneka Tuhan. Laban lebuh terubah kitai ditempa Tuhan Yahweh ngasuh roh ngesuh ngesuhka roh Iya ti kudus ngagai kitai, iya nya kitai kudus. Tang ketegal kitai ti udah labuh ngagai dosa, kitai mensia cenderung ngagai ngereja utai ti bedosa ngelaban semangat kitai. Nah menyadi. Semangat kitai ti kudus ti ditempa Tuhan, ti dikesuh Tuhan, seput Tuhan ti kudus iya nya deka ngereja pengawa ti diatur beri Tuhan. Tang pengingin tubuh kitai ti udah labuh ngagai dosa tu ti mai kitai bedosa. Mai kitai nuju ngereja pengawa ti bedosa. Nya Peter mega mesan Ke orang Judah ti idup ngachir tu mega, ya. Kam orang kampar anang peduli ke jaku anu orang. Jaku bantah, jaku kelese, jaku ti enda uhh enda di ti enda arap, orang ti enda arap. Lalu menyadi ti kerindu dalam Jesus Kristus. Lebuh sida megai pengawa ti uhh pengawa sida ti enda nitihka chara sida. Lebuh kitai, lebuh sida orang Farisi enda ngereja pengawa ti enda ti enda nitihka pengawa sida iya. Sida iya ngumbai sida tu ngereja penyai laban sida enda nitihka atur ataupun ngaga nyembah engkeramba sama enggau sida. Taja pia, sida meda pengawa Tuhan ti udah datai ngelawa mensia dalam Yesus Kristus. Nah, menyadi kerindu dalam Yesus Kristus. Kitai ti orang pechaya nerima jaku bantah. Kitai nerima jaku bantah ari dua pihak, dari dua sudut, dua piak. Keterubah, sudut ti keterubah, kitai nerima jaku bantah, jaku kelese ari bansa kitai empu ti enda pechaya. Alai kitai dikumbai ninggalka adat bansa kitai. Kitai dikumbai nyembah petara orang putih laban orang putih ti datai mai mai Kristian ataupun pengarap Kristian tu ngagai menua kitai. Oh nya kita nya nyembah engkeramba lalu enda nyembah petara orang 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 putih. Nadai nyembah petara aki ini kitai. Menyadi kitai orang Kristian enda ninggalka adat. Enda ninggalka adat kitai Iban ti manah. Ngambika chunto, kitai enda ninggal adat. Orang Kristian enda disuruh ninggal adat ke ngelalu ke temuai datai. Laban nya endang udah ditulis dalam Bup Kudus nyambut temuai ti datai enggau rumah kitai enggau pengerindu. Nya udah ditulis. Nya adat bansa kitai ti enda patut ditinggalka kitai. Patut dikemeranka kitai enda jaku jaku dalam Bup Kudus. Kitai enda ninggalka budaya. Ya. Oh kita enda begawai laban kita orang Kristian. Menyadi culture kitai, budaya kitai. Kitai agi ngena ngemeranka budaya kitai. Kitai agi begawai. Laban nya meh maya begawai nya meh maya kitai meri terima kasih ngagai Tuhan atas berekat ti udah diberi Iya ngagai kitai. Tang menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Kitai patut ninggalka adat ti enda ngena, adat ti enda betul. Ngambika chunto, adat ngayap. Patut kitai buai adat ngayap ngayap nya laban pengawa nya ukai adat ti manah, ukai kereja ti manah. Penyalah nya ngelaban siti ari sepuluh pesan iya nya butang. Pia mega kitai patut muai pengawa ti miring ngagai Petara ti enda ulih dikarapka bansa kitai. Petara ti mandangka penganji, Petara antu ruak, antu rangka ti nadai meri pengelikun ngagai bansa kitai. Kitai patut muai nya laban nya ukai Petara ti ngidup. Petara mai kitai ngagai jalai ti endang udah ditemu kitai kelimpah ari Yesus. Petara nya iya nya Petara mai kitai ngagai pemerinsa menyadi. Nah. Kitai nadai muai adat ti manah. Kitai nadai muai culture ti manah. Tang utai ti enda betul kitai buai laban adat ti enda betul nya utai ti uhh ngasuh uhh kitai uhh uhh datai ngagai jalai ti enda ngena. Nya sudut terubah. Dalam sudut kedua kitai dikelese di di dianu orang. Iya nya kitai dikesele ke pengarap bukai, pengarap bukai. Ya. Madah ke kitai tu nyembah tiga iku Tuhan. Kitai ngaga kitai ngaga mensia jadi ke Tuhan. Kitai ngelantik Yesus jadi ke Tuhan. Lalu Tuhan orang Kristian enda bekuasa mati laban iya mati. Nya menyadi kekerindu dalam Yesus Kristus. Kitai orang Kristian enda nyembah tiga Tuhan. Tuhan Apai, Tuhan Anak, Tuhan Roh Kudus nya siku aja. Tiga peribadi siku aja ti unik. Ti enda ditemu orang ti ngelala. Ti enda ditemu orang ti nadai Roh Kudus dalam sida iya. Tiga peribadi tang siku aja. Kitai enda nyembah Petara Yahweh tiga. Tuhan tiga iku tang kitai nyembah Yahweh ti Trinity. Ti tiga peribadi ti unik. Nyadi kitai ukai mega ngaga Yesus nya sebagai Tuhan. Kitai ukai melantik Yesus sebagai Tuhan. Tang Yesus endang Tuhan. Ari pun iya kelia iya nya Jaku. Jaku nya bersama enggau Tuhan. Jaku nya endang Yahweh. Iya datai ari serega jadi mensia. Ngena tubuh Yesus Kristus jadi mensia. Nyadi, kitai ukai melantik mendewaka Yesus mensia jadi Tuhan. Tang Yesus endang Tuhan jadi mensia. Nya kuasa Tuhan kitai. Tuhan orang lain enda ulih jadi mensia. Tang Yesus, Yahweh ti jadi mensia. Tuhan orang Kristian mati ukai ketegal iya enda bereti iya enda berkuasa. Tang Tuhan kitai Yesus Kristus mati laban ngalahka kuasa dosa. Lalu pemati enda ulih ngalahka iya laban hari ti ketiga iya angkat idup ari baru ari pemati. Lalu orang ke arap. deka bulih pengidup ti baru laban iya udah mati ke dosa kitai. Nah menyadi, nya alai Peter madah madah ngagai pembacha iya anang peduli ke jaku orang ti ngeleseka Tuhan kitai, ti ngeleseka pengarap kitai. Tang teguh diau teguh dalam iman kitai. Laban kitai tu laban taja pun penatai Tuhan Yesus ti keterubah dalam penemu mensia lebuh iya datai jadi mensia dalam penemu mensia ti orang ti enda pechaya sida bepikir Yesus nya lemi lalu nadai bekuasa. Tuhan lemi lalu nadai bekuasa mati ba atas keruga. Laban iya mati ba atas keruga. Tang menyadi ingat. Penatai iya ngelawa mensia ti bedosa 2000 taun nya nya suba. Iya nya siti kemenangan. Meri siti jaminan. Meri kitai jaminan keselamatan. Iya nya pengelepas ngagai semua mensia. Iya udah mati ke kitai ba atas keruga. Lalu mulia Tuhan Yahweh dipandangka ba atas keruga ti udah mati ke kitai ketegal dosa kitai. Nya alai menyadi Peter ngasuh kitai bererat ngasuh kitai intu pendiau kitai lebuh begulai enggau bansa bukai laban kitai tu saksi Kristus, saksi Yesus. Nya poin kitai ti keterubah. Poin kitai ti kedua menyadi iya nya idup nitih atur mensia ataupun atur menua dini alai kitai. Kitai sebagai ti megai kad pengenalan ke rayat kiten kitai iya nya dia meh nya meh kad ti pegai kitai nya meh kad pengelala ti pegai kitai nya meh kerayatan kitai. Lalu tiap iku kitai ti nyadi rayat siti-siti menua patut taluk ngagai perlembagaan menua ti udah digaga mensia nya. Ba ayat 13 ngagai 17 ti munyi tu. Nunduk ngagai semua institusi mensia ketegal Tuhan. Ngagai raja besai ke nyadi tuai megai menua tauka ngagai gubernur ti diasuh iya ngukum orang ke ngereja penyalah lalu muji orang orang ke ngereja utai ti ngena. Laban Yahweh deka ke kitai ngereja utai ti badas. Laban lebuh kitai ngereja nya kitai patut kitai nutup mulut orang ke nadai nemu utai sereta beli. Diau baka orang ke udah dilepaska, tang anang nguna pengelepas nya kena ngelalaika penyai, tang diau nyadi ulun Yahweh. Bebasaka semua orang, rinduka orang ke arap, nya nangika Yahweh, bebasaka Raja Besai. Menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus. Orang Kristian bisi tanggungjawab. Orang Kristian bisi tanggungjawab ngagai atur tauka undang-undang ti udah digaga dalam siti-siti menua. Ngagai raja, ngagai prime minister, ngagai bernur menua dini alai kitai diau, kitai patut taluk ngagai institusi jabatan sida iya. Ingat jabatan sida. Taja pun kitai meda ulah sida iya enda engkeman, enda betul, enda manah ba mata kitai tang kitai patut tunduk bebasaka institusi ti dipegai sida iya. Institusi raja. Institusi raja nya kitai perlu tunduk lalu bebasa. Institusi Perdana Menteri jabatan iya nya jabatan nya perlu dihormati. Baka nya mega governor. Governor nya mega institusi jabatan iya nya perlu dihormati laban setiap jabatan tu udah didirika Tuhan. Nya alai Tuhan ngasuh kitai tunduk. Ngagai jabatan. Laban jabat nengah bejabatan tu mega ti ti menguat kuasa ke atur tauka undang-undang. Nah. Ingat, perlu ingat, ukai individu raja nya, ukai individu prime minister nya, ukai individu governor nya, tang jabatan perlu kitai tunduk ngagai jabatan sida iya. Lalu menyadi ti laban nya ti kedeka Tuhan. Laban institusi nya enda berubah. Orang ti duduk dia aja berubah. Enti menua nadai institusi baka ni menua deka diatur. Ti ti menua nya enda nadai ba institusi. Sedangkan ba siti kampung pun bisi institusi iya nya ketuai kampung kena nguruska menua. Jadi institusi orang ketuai kampung tu perlu dihormati kita. Kedudukan iya, jabatan iya laban ngena jabatan iya tu kitai kampung diuruska. Engka orang ketuai nya individu nya enda manah tang institusi iya, jabatan iya nya perlu dihormati kitai. Engka kitai enda ngehormat individu laban kadang individu ti uhh ti uhh ketuai kampung ti mai kitai ngagai ngagai uhh ngagai uhh ngagai tesat nya individu ukai institusi iya ukai jabatan iya ti mai kitai ngagai tesat. Ulah individu nya anang kitai menghormati tang jabatan iya kitai hormati. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Lalu setiap institusi ti bisi nya bisi atur undang-undang. Ari undang-undang nya dipejalaika awakka mensia bebasa enggau pangan diri lalu ulih ngemajuka siti-siti menua ataupun tempat. Nah, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Dalam bebasa ke pangan diri, Menua kitai diatu puji Tuhan ya laban kitai bisi undang-undang tentang anang munuh anang bebunuh ke orang. Jadi kitai enda bebunuh ke orang ke pangan diri baka budaya kitai kelia ti bekayau laban kitai bisi institusi, bisi atur, bisi undang. Lalu meda nyadi utai ti dikereja kitai kelia. Aki ini kitai kelia puyang bejagang ke iya ti nadai nadai si atur tentang bebunuh nya kitai nadai institution nadai undang undang adai atur nya kebuah kitai bebunuh. Pia mega ukai semina bebunuh merompak nyadi lanun ya sapa ti kering nyadi raja jadi pemesai sapa ke kaya nya meh jadi raja kelia nadai ba institution nadai si undang undang. Nah, menyadi. Pia mega dalam ngemajuka menua. Dalam semua hal eh, nya alai kita bisi meda cukai. Eh, bisi cukai di menua. Di menua kitai. Setiap menua bisi cukai. Nadai menua ti enda bisi cukai. Semua menua bisi cukai. Nya alai menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Dalam hal bebasa ke pandangan pangan diri kitai bisi kitai orang Kristian nya mansang nyelut lebih ari orang. Iya nya kitai ngelui peragam mensia dalam kitai bebasa ke pangan diri. Dalam Bup Kudus kitai diasuh rindu ke pangan diri ukai semina ke pangan diri kitai rindu. Lebih advance agi Nyelut agi ari ari bangsa bukai ti bisi peace tang kitai rindu ke musuh kitai. Tu ketegal bisi institution ba uhh ba dunya. Nya alai kitai ingat pengerindu kitai ti udah diberi Tuhan. Institution ti diberi Tuhan ti baru besai ngagai kitai iya nya rindu ke orang enggau rindu ke musuh kitai. ti nadai ba pengarap bukai menyadi. Dalam hal cukai, cukai kitai kitai orang Kristian bisi tanggungjawab. Kitai ti layak ti diasuh mayar cukai, kitai perlu bayar cukai anang kitai enda mayar cukai menyadi. Income tax kitai laban nya kena ngemansangka menua. Pia mega tanggungjawab kitai ti. Di dalam perintah Yahweh tu, kitai meri sepersepuluhan tauka pledge enggau pemeri lebuh Hari Minggu. Semua nya respon ti penaluk kitai ngagai Tuhan. Nya meh respon kitai ngagai Tuhan. Nah, ba institusyen kitai taluk ngagai institusi atur-atur undang ti udah diberi Tuhan ngagai setiap menua. Nya alai menjadi kitai tu kitai patut nangkap kitai bisi tanggungjawab kitai ngagai menua enggau ngagai Tuhan. Enti kitai enda ulih nitihka atur menua, baka ni kitai deka nitihka atur Tuhan? Gambaran tu gambaran tu Tuhan menyadi nunjukka ngagai kitai institusi mensia ngambarka utai ti uhh ngambarka nuan ti ulih ngereja perintah ti udah diberi ngagai Tuhan ngagai kitai. Lalu kitai ulih ngereja nya nitihka perintah ari surga. Nya poin ti kitai ti kedua. Poin kitai ti ketiga iya nya idup nyadi pekereja ataupun ulun ti manah ba ayat 18 ngagai 20 aku macha kitai. Kita ti ulun nunduk enggai tuan kita enggau pengabis basa. Ukai semina ngagai sida ke nelap sereta nemu siru ngagai kita, tang mega ngagai sida ke kasar enggau kita. Laban Yahweh deka merekatka kita ketegal nya. Enti kita liat ati natka pemedis ti ukai patut ditatka kita ketegal kita nemu peneka Iya. Laban nama penguntung kita? Enti kita liat ati natka diri dipalu ketegal penyalah kita, tang enti kita nat diri ke kena perinsa ketegal kita ngereja utai ti ngena, Yahweh deka merekatka kita. Jadi ti kerindu dalam Yesus. Tu respon kitai ngagai Tuan kitai. Kitai Peter ditu meri atur ngagai orang Judah ti di ti kampar. Ingat ti kampar. Ti gawa bekuli. Orang ti kampar begawa bekuli jadi ulun tuan sida iya. Peter ngasuh sida tunduk ngagai tuan sida ti meri sida iya pengawa kena idup lebuh sida iya kampar ba menua orang. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Nunduk awakka ngagai orang ti di atas kitai, ngagai tu tuan kitai nya ngereja pengawa ti manah. Dalam kata nunduk tadi ngereja pengawa ti manah. Bebasa enggau pengabis ati reti nya enggau pengabis ati kitai bebasa ngereja pengawa enggau enggau tulus ikhlas. Ya, tulus ngereja pengawa enggau manah enggau betul. Anang ngular. Anang makai tulang. Anang makai suap. Tu ajar. Taja atur nya diberi beri tuan nya terit taja pun atur ti diberi Tuhan ngagai orang kuli nya ataupun ngagai ulun nya terit. Tang ngasuh ti ngasuh pekereja enda puas ati. Tang Peter meri motivasi ngagai sida. Tuhan deka merekatka sida lebuh sida ngereja pengawa enggau ati ti tuchi ataupun ke tulus. Nah, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Peter mesanka tu mega ngagai kitai ti bekereja di baruh pemerintahan orang lain. Nyadi orang Kristian ti patut awakka kitai nyadi orang Kristian ti nyadi patut ke jadi ke chuan ngagai orang bukai lebuh kitai gawa. Anang kitai rindu ngereja utai ti enda patut. Enchuri tulang orang, ngindik orang lain laban kitai deka niki pangkat, nerima suap ari orang laban kitai deka kaya, cepat kaya lalu enda talukka atur pengawa ti udah diberi ngagai kitai. Taja pun pengawa atur-atur nya straight ya. Lalu menyadi kitai petut liat ati. Dalam pemedis pemerinsa lebuh kitai ngereja pengawa, kitai patut liat ati laban Tuhan madah Iya deka merekatka orang ti liat ati. Aku nemu kitai orang Kristian lebih agi kitai orang Sarawak tu liat lebuh ngereja rajin ngereja pengawa. Enda makai tulang uhh makai tulang orang ya enda uhh ngambi tulang orang ngereja pengawa. Nya utai ti nyadika chunto chuan orang Kristian. Ari nya menyadi poin ti kitai ti ketiga tu menyadi kitai patut nyadi chuan orang lain laban ari ulah pendiau kitai ti ngereja pengawa ti manah lalu orang nemu kitai tu orang Kristian dia nama Tuhan deka dimuliaka. Nya poin kitai ti ketiga. Sebagai aplikasi. Aplikasi kitai aku ngambi ayat ari ayat uhh 21 ngagai 23. 21 ngagai 23. Iya nya dalam semua utai kitai neladan ke Jesus. Jesus meh teladan kitai dalam semua hal. Dalam ayat 21 laban kita udah dikangau ke Yahweh ngagai pemerinsa nya laban Kristus udah ninggalka siti teladan ke kitai. Ngambika kitai nitihka singkang iya. Nama singkang iya? Nadai bedosa. Nadai kala nipu orang. Iya enda malas orang. Lalu iya enda ngeremba orang. Nyadi menyadi, tu teladan Kristus ti perlu dititihka kitai. Anang dalam kitai bekereja. Anang kitai dalam begulai enggau orang mandangka dosa kitai tang diau ngintu pendiau diri. Taluk ngagai institusyen kitai laban institusi institusi ti gaga mensia nya endang udah diletakka Tuhan. Setiap jabatan-jabatan ti udah digaga di di menua siti-siti menua nya udah didudukka Tuhan. Tunduk ngagai institusyen, perlembagaan, undang-undang ti udah diberi ngagai kitai. Pia mega menyadi sebagai orang ti bekereja di baruh orang, kuli ataupun ulun, kitai mesti bebasa ke tuan kitai. Bebasa dalam reti tunduk ke tuan kitai nadai ambi tulang, nadai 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 makai suap. Nya pendiau kitai orang Kristian ti nitihka Yesus Kristus ti udah meri teladan ngagai kitai lalu nama Tuhan deka dimuliaka. Dalam Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Batang pengarap Kristian, Kami arapka Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya ti beranak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Darah Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang, diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga Iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia. Deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi, Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu. lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan Apai ba kitai. Tuhan Pemadu Bekuasa, Pai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi ti minta dalam pengarap. Kami meri terima kasih ke semua berekat ti udah diterima kami seminggu tu. Nuan udah meri kami utai ti dibegunaka kami, pengerai, pengelikun di sebarang alai kami diau lalu kelebih agi ke seput ti baru ninting hari. Terima kasih ke jaku kunsi nuan ti udah disada nengah anak nembiak nuan Father John Layang ngagai semua kami. Awakka jaku iya nya nyadika lalau enggau idup nerima baru dalam Kristus ba pengidup kami. Kami beterima kasih ngagai Nuan tegal pengerindu Nuan ke kami mensia. Nuan sanggup mati ke kami, nebus kami ari dosa ngena darah Jesus Kristus. Terima kasih ke kangau Nuan ngagai kami ti mai kami ngagai pengidup ti meruan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri penemu dalam sereta peragam ati ti manah ti endang datai ari Nuan. Ngagai Archbishop Provine of South East Asia Bishop Datuk Melter GK Tais, Bishop of West Malaysia Most Reverend Bishop Stephen Abarau, Bishop of Sarawak and Brunei The Right Reverend Donald Juti. Ba gereta ba gereja kami Saint Mary, kami besampi ke Dian Andrew Chiah, Reverend John Layang, Reverend Eben Narang sereta bala ti nyaup sida dalam pengawa eklisia. Iring sida tu Tuhan seruran meri sida pedemu awakka sida tau baka pengibun bedus ti badas ti sanggup nyerahka nyawa diri ke bedus ti dijaga sida. Saup sida ngena Roh Kudus Nuan awakka semua raban Kristian ti dijaga sida tegut dalam pengarap ti betuaika Kristus. Awakka bala Kristian diintu sida iya enda dichuri bala nabi bula ti datai baka ukui kampung lalu munuh semengat raban bedus nuan. Pia mega Tuhan anang ngasuh kami takut lebuh kami kena emba orang ti jai runding, tang beri kami pengering ngena kuasa Roh Kudus nuan. Awakka kami tetap betuaika nuan siku aja ti nyadi pintu penyelamat semengat kami ngagai Perintah Serega. Tuhan ulih pengasih nuan. Ba menua kami Malaysia tu beri pengerai, pengelandik sereta ati ti lurus ngagai Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, semua raban kabinet enggau semua ti mutarka penusah ketegal penyakit coronavirus ti nuntung menua kami diatu. Pagi tu Tuhan kami besampi nyerahka niap iku rayat Malaysia ngemeran ati ti nangi sereta nitihka atur SOP. Lalu enda ngembuan ati ti mementingka diri empu awakka penyakit badu ngelengkai ba menua kitai Malaysia. Tuhan ulih pengasih nuan. Taja kami dituntung penusah ketegal coronavirus tu ngujungka menua kami kena PKP baru. Lalu kami apin ulih datai ke gerija besembiang. Tang kami beterima kasih laban jaku nuan tetap ulih didinga, semengat kami diidupka ulih jaku nuan nengah sembiang online tu. Beri berekat nuan ke semua kami, kelebih agi raban kami ti begempuru sembiang di rumah, raban gerija ACAC Jalan Pahang, raban gerija Iban Mentakab Anglican Centre, raban gereja Saint David Church Sungai Udang Melaka, raban gereja Saint Peter Church Kulai Johor sereta bala bukai ti bisi enggau kami sembiang online pagi tu. Awakka pengasih Nuan tetap meruan dalam kami. Tuhan, Nuan endang Juruselamat kami. Kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kitai ingatka sida ba ati diri empu, bala kaban belayan, pangan ti bisi sakit baik berumah tauka hospital. Awakka Nuan, Tuhan, meri sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Saup mega ke dutur. bala misi ti ngintu sida lalu berekatka ubat ti dipakai sida. Tuhan beri pengelantang ngagai orang ti putus penatai pemisi kena ngidupka diri ketegal PKP. Awakka sida bulih berekat ti mayuh agi sepengudah PKP ti udah tendur ila. Ngagai nembiak ti apin ulih besekula, kami minta nuan meri penemu ti manah ngagai sida ti bisi kuasa mutarka penanggul sekula tu. Berekatka bala cikgu ti ngajar online ngagai nembiak sereta beri penemu mega ngagai apai indai ti sama besaup ngajar anak sida. Lalu peda enggau pengasih ke nembiak ti nadai line internet ti manah kena sida belajar online. Awakka nuan nyaup penanggul tu ngambika sida enda tinggal dalam pelajar sida. Ba ekonomi kami Malaysia tu, Awak ke nuan niki ke tikah ekonomi kami ti udah labuh ketegal penyakit coronavirus tu. Awak ke asil dagang nambah-menambah lalu ekonomi kami angkat baru. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang ti tuchi. Kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua ti arap nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Sembiang pengesal ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan Apai, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuhan ti Pemadu Kuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua ke dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas awakka ngemesai ke nama Nuan. Amin. Yahweh ti Pemadu Bekuasa ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasih ke kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngeringka kitai dalam semua kereja badas lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan. Oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Enggi nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai. Nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh Perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus kitai datai ba pengujung servis kitai ke pagi tu lalu nadai jaku padah bukai semina madah ke ingat ke tanggungjawab kitai. Kitai bisi tanggungjawab ngagai chukai ngagai raja lalu kitai mega bisi tanggungjawab ngagai rumah gereja kitai enggau rumah Tuhan. Ya. Ingat pledge enggau enggau pemeri kitai ti diberi ninting minggu. Ya. Lalu kena kitai uh, nutup ke uh, servis kitai aram kitai nerima berkat ti datai ari Tuhan. Yahweh Triniti ti Kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu, ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar sereta selamat. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Berkuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai ba hari-hari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu lalu betuaika Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen.